Limbador syumanen papagayam, itarog dawa ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel tayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingding nga. Adda tao dito iturod? Kasla... Ha? Ni Ami? Adda kaduha na lalaki. Asit ka ina. Dayay, tinayaw na ko na. Asin na day takaduha na. Ami? Ma'am Rina. Kunak no asin na itayon ka adda dito turod. Si kamot gayan. Adda kaduha. Sige, inkamin. Intan Anton. Ha? Mabitlaan! Ami! Api anak kalidliday ka! Nagsangsangit ka! Asin na dito ka duwam? Kaayan-ayat mo? Oh. Ami! Mabitlaan! Agsarita ta kumapay! Ami! Di na ko nagtaltalak. Kaayan-ayat na nga tayo ka duwan, ha? Adagida na kinaawatan? Isa day chay, insang sangit nan. Di man. Nagasgasat pa ilang ni Ami. Gaputa kaduan at ikaayan-ayat na. Ngam siya. Tsaka mo kita kami pa ikin dito. Tsaka mo. Nagsubli pa'y dito sa San Isidro. Wan ko saan. Anton, agsubli kan ijekota. Namin. Nadagdagan lang ti sakit tinakam ko iti ipapanta iti turod. Santan nga agtuloy iti ipapanta ko may tiayan dalando. Diti ka natangan, Mang Igme? Mabaling samitin nga apitin dagiti natnatan. Ay, ma'am. Talaga nga apitin ang dagitaan natin. Kasta? Nabiit mat gaya man yan. Manilaabunan kat maapit dan. Ay, ma'am. Sige. Kaano ti apit ta umayak tumulong? Ay, tambigato, ma'am. Da kami tulatan. Santer na bandog pa eh. Kaya't kumati tumulong, Mang Igme. Isa adinak panitan. Nanawag? Oo na, ma'am. Kabailak na ita, Mang Igme. Sige, panawan kayo pa'y gitoy. Kasarong karak dagiti daduma amula. Oo, ma'am. Nasingpot niya, Ma'am Rina. Awan ti makunakin ko na. Sapay kumata, agnanayon ti kinasingpot na. Pabalingtan tayo subli jay kuta mga ansong. Luday tati ko namlando. Ngam, kabalaman? Naimbagang kan? Kabala kon mga ansong. Sige, palupusan kayaw. Ngamnas ka na parbagon ti irororyaw. Tapno awan ti makailasin kada kayaw. Wen tata? Kanaw ti panggapyaw nga ipapanaw. Depende kinilando, tata. Urayin ton bigatan, tata. At dakada kayo dayta. Riingan kay tulangan, inton parbangaw. Sige, in kayaw, kat agan anad kayo iti dalan nyo. Wen, tata Santos. Kat ulitin ni ti agyaman iti kinaimbag mo kada kami. Agyaman kami, Tata Santos. Sapay ko matadi kayat baliw, tata. Maawatak ti kayat mo asawan. Wen barok. Saan kayo nga isagmak? Agtali na edak anapudno kada kayo. Laglagi penyo day ka. Agyaman kami, tata. Sige, in kayo. Sakbay nga ginagaw tisip nga kinlawag. Sige, ano samti magnalando? Wen mga ansong. Hanggang kabalam ka di. Ang mga namarigatan ka. Kabala. Di na pakadanagan. Ano samti magna? Aging ka makadanon ta iti sa kanan ti bantay.
Apag naan nga agturong ijikuta. Uwan mga ansong. Apa man ang makadanon tayo, Jay? Aginanatan to. Anya, Tiago? Apay nga ginggay takot di mo pala isubli di kwartak alasipdot. Duan abulan tinapalabas, Tiago. Di ko nam siguro kat nalipatak kanya. Jack malipatan. Iso nga isublim kanya. Saan mo ta siya tin nagsipdot, madam? Kan jak mat masarakan tin nang itaray tibag mo. Buyot mo tinangitaray itibag ko. Awan buyot ko, madam. Agmay sakla nga pasurot yo ang maniptop. Jak kayat ti mangala iti buyot ko. Kay sopa iti bingay da. Isong agmay sak, madam. Talaga ajak masarakan tinangitaray iti bagbo iti. Salbagkit eh. Uray pa'y nabayagan dahi di, Tiago. Kaya't ko atak kuwatem latanwa sino ti awanan bain. Kat ibagam kanyak tado saak. Matungpal, madam. Sayang pa'y dahi di akwartak. Kwarta na ka no. Idinto ta amok matlaang. Nga iso dahi jay dahi di bingay na. Iti sinarag mi abalay ti pagnang. Awanan na. Nabayagan anak ungaw. Nagbibingayan min kadag iti buyot ko. Iti kabisera. Ada kagayam dito akin nga to apaset ti mansyon. Kunakno sa dinon ti ayan mo. Mama, Talaga asaan mo amaliwayan ti aglarga vista, Ella. wen mama. Uray pa'y manon abulan tinapalabas. Sipod da di pa nang gandat da amang serak di ti mansyon. Nasken nga agpaliiw tayo lata. Narigatan. Amangan no kalata serken da tayo dagiti pasurot ti jablo. Pasurot ti jablo. Wen mama. Patya. Saan da tayo asardengan? Aging gaadi da agbaligi iti panggap da ditoy. Makapadanag mat dagita nga imbakam, Ella. Mama. Ibagbagak laeng ti posible ang mapasamak. Awan matkit di iti pagdanakan tayo. Taado ti gwardya di ti mansyon. Napalawlawanan iti gwardya. Wen mama. Ngam saan tayo nga amo ti kabailan ti kabuson. Wenno dagiti tattao nga agpangpanggap iti dakas di ti mansyon. Ella. Iso ajak sardayan ti aglarga bista mam. Tadakkel ti maitulong daytoy nga aramigan. Naan-anay ka din ti panagimbag mo nando? Saanin ang nasakit ti sakam no magnaga? Uwan ami, saanan? Nananayan ti panagimbat ko. Kapaila kon ti makilumbay ti tinarayan. Kaya't naasawan. Kabaulamon ti makiramit? Una. Nasaya ka. Gaputa kayat ko itan na aggaraw tayo. Anya? Kayat kong ti agipalas. Sigurado ka ni ti dayta ami. Jakon mapalabas ti kinadakas na kanya. Iso akayat ko idan abalsan. Kasaritam niya mga ansang. Nanya ti bagana. Iso tinataypa. Aggaraw tayo. No dayta ti kayat mo ami. Ngamsan tayo ita. Saan pa'y nga ita? Kaano pa? Relax ka lang ami. Kas itinakunakan ka idin. Saan mo ang mahabak ti kabusog mo? Babaan ti pungtot mo. Dumteng tayo iti dayta ami. Kat di kagdanag. Makabalis kanto. Ano itan ba? Saan nyo ka dinasarkan ti mansyon da Rodrigo? Saan pa'y, madam? Anya. Namapay. Sayang mat no tiyo sarkan ti mansyon da. Dakkala kwarta ti maalayo ijay. Kanado nga alahas. Saan pa'y ngita, madam? Nasaysaya at magpalabas kami pa'y iti tiyempo. Anya. Saan kami ngagbaligi ita na bilang? Gaputa sigurado. Adon ti gwarjay-jay. Oh, apay, diyo ka ba ulan na labanan dagiti gwardya ijay? Sana nalaka, madam? Anya. Ha!
Awan nga rod amuyo no kasta. Sana kasta, madam. Total, ado mat ti mabalin niya sirkan na balay ti babaknang. Di dagi jay pay lang ti sirkan mita. Saan kat ati mansyon da Rodrigo. Ngamin, sigurado asaan kami ngagbanligi. Wan, madam. Kas itinakunakon. Agpalabas tayo pa'y iti tiyento. Dakawalan laki akakadwa dito kota. Agsagay na kayo. At daaramidan tayo ta. Mapan tayo iti Rancho da Don Simon. Kat mangukod tayo iti Bakada. Kalpasan na. Hintay lako. Tapno at pagpampaninutan ni Don Simon. Agsaga na kayo kakadwa. Taplanwan tayo anong bagtaramidan tayo. Tapno saan tayo magkibaltang. Kan saan tayo amay sagma. Nando, nakita mo ti mabalin tayo pangipanan ka dagiti baka? Uwan naman, Ansong. Sige, sinyasa mo dagiti kakadwa. Paumunod tayo iti naladan ti Rancho. Uwan naman, Ansong. Uluwan yung dagiti kakadwa ang mangungkot iti baka. Ket palubusan da kami ako manaw. Saan kayo makagunay kontra kada kami? Tanay saganan ti paltog mi para kada kayo. Matay kayo, amit! Sige! Ikanda ka lang di baka! Saan na kami laki di apatayan? Magunay kayo! Agawaan mo! Iguyod dyan na diti baka! Katintay lato ito! Awan matkip diti pagdanagan tayo! Kabinalagan tayo dagiti gwardiya iti Rancho! Naiti ka nito nga gipulong da ita! Sublian tayo dapat yan! Ang tungpal da nga tayo, mga Ansong. Wan! Kadida kaya timatay! Awan mo't ititipagdanagan tayo. Tadi armas tayo amin. Makitangit tayo ito nung bilang. Bas! Salbag ka! Kas kalamaw raman. Ay, bas! Diyan lang Anda nagtakaw iti baka. Tapos dati ko natin may isang agugwardiya dyan lang ay may dito yung mansion. Ano niya? Uwan, boss. Ikay baga ka ni Madam Anita. Ngam, sigurado kay ti daytang ibagbagam. Sigurado Langog ko. Ang ibagbagam tungan. Anda nagtakaw iti baka dyan lang madam. Anya! Itamat lang, madam. Mapan kami dyan rancho. Amuan ni, nupod mo tinapasaman. Umayak mo! Agkabalyo kami amapan, madam. Kabaulak ka kabalyo! No kasta. Intayong aroden, madam. Baligi kakadwa! Nailako tayong dagiti baka. Dakkala kwarta tinaglakuan tayo. Mga Ansong. Saan lang na itaday tinando? Maulit tupay. Anyo? Wan, gapot amay sa awagas tayo daytoy. Apanang singir iti kinaagom. Kan kinadakas dakata tayo. Ako saran tayo ti kwarta, mga Ansong. Ado ti pangusaran tayo ti kwarta, Lando. Mabalin mo't nga ipaay tayo at tulong ka dagiti marigrigat. Ha? Wan, saan ang masayang ti kwarta, Lando? Kaya't jiwasawan, idikalman na napasamak ti panangukod da iti baka. Oo, madam. Binalagan na kami dagiti armato lalaki. Hindi ka magipulaw. Ano ka sa tiramidon me? Sogyan na kami kat patayin na kami amin nga dagiti rancho. Takrop kayo matgayam. Awan pa'y sirbiyo nga dalitoy. Awan Serbilyo! Nagpapada kayo amin na kunak. Ha? Awan Serbiyo, kunak. Sumulbi ka mga matuwang. Kasanuitan, madam. Kalabsan tayon. Ngam! Jakon kayat amaulit pa'y dekay. Da kayo kwatsa dito yung ratyo. Ma'am! Jak kayatan na maulit pa'y dito. Ma'am! Kahit ka nito amaulit pa'y. Agsungbat kayo anin! Nabanogak anag ka po iti radyo. Salbak.
Ti telepono. Insyang! Sungbatan ti telepono! Insyang! Napananday jay ang babawnan. Siyak man lang ti bang sungbatan. Albans Residence. Hello? Hello, Doña Anita. Kumusta ka, demonyo? Ha? Sino ka? Siya ni patay. Kat mabiitan ti apit mo. Sino ka? Ibagam na sino ka? Dinakbut-but ngan nakasta. Agpulo kan tumatlaang jablo ka. Asidagan ti apit mo. Hello? Hello? Inbabanan ti telepono. Salbang. No sino man day jaya tao. Saan ko nga atrasan? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Asino nga dahil di amang butbutang kada kayo, madam. Tsaka mo. Lalaki ka di, no babae. Tsaka mo. Tsak maawatan ti boses na. No babae, no lalaki. Aniya? Asidag kanon ti apit ko. Apay. Anya ti katawaam tungan. Kuha madam. Aday kumot boss. Makakatawa nga rin mat. Apay aya. Anya ti katawan? Ay awan boss, awan. Umadayawak manlagan. Dita kayan. Madam. Pasensya mo nitoan. Kimarom sa ti bulan-bulanan na. Oh, Bart. Agparparikot kita. Asino nga taday jay a color? Saan nyo na panunutan day ta, madam? Awan na siguro ti maramidan na nasaya at itibiyag na. Oh. Tinasayat. Saan nyo na sungbatan pa iti telepono? Tapno di yun mangagpay ti baga ti color no asin man bilang ti umawag. Salbakit ti. Mapuribura na ka talaga may papanitid daytoy abanag. Salbag. Aga sa mga tibaka na takaw iti rancho. Wala na, Papa. Apa yan? Agraman ti rancho, takawan dapay? No sino man kita amang kalkalapan kanyak. Jak ida pakawanan. Papa, pangaasiyo. Saan kayo nga garamit itidakas? Bayan yun. Anya, bye-bye akon. Ado ti baka iti rancho, Papa. Ado na. Sayang kami tinatakaw. Wano inukod na baka. Agasam nga dagi dyan na pukaw, iha. Basit lang ang abaka to na pukaw, Papa. Masukatan dan tumanan. Isaan-saan ko man aday ti pakaburiburan nyo. Apuon ti pagaramidan nyo iti dakas. Oh. Baknang tayo, Papa. Kat saan amaksayan ti kinabak ng tayo. Gapulaang kadagiti na pukaw abaka. Salbakit di. Itamot lang. Mapanak e rancho. Umanak na, Papa. Kasaritak na giti gwardya ditoy. Sige lang, Papa. Igalit kong nagiti kabalo iti day ta kayo. Oh, aday ta. Nagpasin. Makabanog nagtag kabalo. Mapanak iti day ta apasin. Talagang adi ka dito rancho. Oray inay daw nga agimako da. Mabalimit da. Gaputa ado mo ti urpon.
Asino nga tadagiti imay dito'y anang kod kadagiti baka? Kunada adi armas na. Asino da nga ta? Polis? Soldado nga ta? Anyan ti pada at tao. Timang laklak at amuda nga aramin. Bart, isaganam ti Butchek, Romuarta. Madam, Kayat ko ti agpalpaliwa. Kayat ko nga iliwliwag ti pan nakaboribor ti utak ko. papanandaw ka di, madam. Iti sugalan. Sige, madam. Isaganak na rod ti kotse. O anya pa ba? Nakasarita mo dagiti gwardiya? Mapantayon? Wala ha. Papa, ado ti baka diti rancho. Kasanon, makanayon na nga umay ukudin dagiti baka. O din inot amay pos. Saan mat siguro ang maulit, Papa? Gapot na damot gwardiya. Dinagaamot ka dito. Diyak kaya basta baungaw latan da ito'y. Kaputa para ken ka amin da ito'y iya. Para iti agbalinto a pamilya. Papa, Diyak kaya ngagrigat kanto iya. ni Papa man. Kabainap abiyagin ti bagit. Isa di takpang panunutan na kasta. Sino ko mga rod diyak tawid ka da iti akinabaknan ko. Lusan asika. Papa, Amin akinabaknan ko. Sika kaya tawid. Anya ti sumaro na plano mangansong. Agibalos tayon mga adsong. Magagara na kun amang parigat iti dayjay a rapist. Di kaganat kunak manen, Ami. Tanoy ta. Riribukan tayo pay langit ta. Aramidan tayo ti amin nga mo tayo. Tapno mariribok da. Maudin to, ti papatay da. Anya, Di kaganat kunak manen. Tama nga mo may sagmak ka. Mo talaga kayat mo ti agibalas. Urayan ti umno at tiyempo. ta saan ka di nga itati umno at tiyempo? Saan pa? Iso adi ka agapura. Sumurot ka iti baga. Kapag sayatan mo tayo. Pagtugaw ka lang do. Kadoon na nga aginudo. Saan ka di nga ta makaturo? Iso akin ay kayat mo lang hindi may dito'y ayan ko nga giniinodo. Uwin, Ami. Anya to di mo pakaturugan? Sika. Ha? Siya? Apay? Pampanunutan ka ngamin, Ami. Apay, Lando? Anya ti pampanunutan may papankan niya? Wah. Aging kayo na. Jack may baga, ti kahit kung may bagakan ko na. Sa bagay, awan mo't lang Servina. Ang mga noumi kay pikiti kanya. Lando? Awan. Awan, Ami. Pagayam ka, Lando. Sika ti kasingadan agayam ko. Isu nga ibagam latta ti kayat mo nga ibaga. Wah. Pampanunutot pinapasama ka ka. Tiki na demonyo da dya tongan. On. Iti onos ti panagbiag ko. Jak malipatan dayta. Kat awan ti sabali at tartarigag kayak. No di ti makabalas. Ami. Kat agpaligyak. Gaputad da kalata iti sibay ko. Saan ka di? Ami. Amok adinak baybayan. Amok atulungan nak Lando. Gaputa na patigakan ka. Saan ka di? Well, napatag ka kanya kami. Sikat ikapatkan kanya. Pinalpaliw kayo ijerwar itay, Lando. Aging ka ngayon tulod mo ni Ami iti kalapaw da. Mangansang? Nadagkat kayo una iti tunggal maysa. Mabalin ka di ama-amuan di kay papananday ta? Kaya't ko lang ama-amuan.
No adda nagkinaawatan nyo. Awan mangansong. Awan? Nga ta, Lando? Talagang awan mangansong. Sipod pa agpagayam kaning kanyami. Talo kami di kada Victor nagpapagayam. Ang awan mo to ni Victor. Gapot ang may saita na soldado. Ket, daka ni kanyami itatyag tultuloy ka sa agpagayam. Kasta ka di. Apay ka dadamdamagan mangansong. Kaya't ko lang may palagip. Asana mabalin ti kasta dito'y kuta. Ha? Sana mabalin ang makirelasyon kay ti Padam at Agakuta. Gapota parikot tulakit diti danday ta. Uwan mangansong. May sa ti panggap tayo. Timutibo tayo. Ngaron, agpatinggalaang dita. Saan tayo na nayunan pa iti sabali abanag? Tanon nayunan tayo pa iti ayat-ayat. Ang mga no parikot tulang ti isang bayna. Mawatak tayo mangansong. Sana mabalin nga agsikog dagiti babae dito kuta. Taparikot tulang. Mawatak mangansong. Iso alaglagi pa ninyo kumaday ta kini ami. No addaman relasyon mo. Wanya, madam. Nagamit pa yun? Nangaba kayon. Awan samat ten tinagdakwar tayo. Kanapay no at yung bulsam dita. Awanan, madam. Naibos matan. Salbag. Awanin kwarta. Ala, mapanta nga roden. Agawid ta ka din ije mansyon, madam. Saan? Mapanta ije pasda. Sige, madam. Ijay ti kayat ko apag hinana. Sir Rodrigo, kayat ko ti mapan ija asyenda. Palubusan dak ko ma. Sige, Ella. Adagan ka. Kayat ko ngamin ti sumarong kar ijay. Adagan ka. Kuyugan na kan ni Carlota. Ay, wan sir. No, saan laki di amataktak ni ma'am? Mabalin naknot ako yugan. Wen, inkalaang ibagagan ko na. Adda iti silid ni. Mapan kalaang iti silid ni. Kastamat ka na kayo. Naimbag nga oras yumat. Umay ka, Ella. Mapanta iti kaprutasan. Intamang puros iti kanunta. Sige, ma'am. Ay na, nakaayayat dito yung asyenda yo, ma'am. Wan, Ella. Ada ti mula akayo maagbunga iti prutas. Umay ka, mapanta iti. Talaga ang nalawa ti asyenda yo, ma'am. Nalawlawa ti asyenda yo ngam dadon niya Anita. Agraman ti rancho yo, ma'am. Nalawlawa mo ti rancho yo ngam dadon niya Anita. Kasta ka di? Wen, ma'am. Iso anabakbak nang kayo ngam isoda. Agraman ti mansyon yo. Adayo adakdakkel ngam ti mansyon da. Ngam sayang laeng tawan ba't anak mi kin ni Rodrigo. Nga iso kumati mang tawin. No pa'y kasta? Adamot ni Victor nga iso ti agtawid amin kadagitoy. Nagasap ni Victor, ma'am. Wan, Ella. Tanapatagan ni Victor kanya. Nasingpwet nga ubing. Aging ga nagparo, awan tinakitak apakapilawan na. Pudno day ta, ma'am. O ala, umay ka. Ijay abanda ti papananta. Intabang puros iti naluom apapaya. O ay, mga anso. Patgam ka din ti kayat ko ang mapasama. Ami. Kayat ko arautan tayo day jay apasda. Napangkan ijay. Iso nga amok akabisado man. Wen, ami. Kabisado. Gapot abayat ti kadda kijay. Inadal ko ti aglawlaw. Mang anso. Sige. Rautan tayo day jay apasda. Nalakalaang aramidan tayo day ta. Kayat ko nga ispalan tayo dagiti babae anak kapukot ijay. Saan na day ta? Takawan tayo mat day jay apasda. Ado tinabalon tayo nga laang ni jay. Pud na rin tayo. Sige. Isaganaan tayo day ta, ami. Planuin tayo na imbag. No kasano, chikaraw tayo.
Sigurado ka sumurot ka no bilang ano? Kung, sumonta. Kayat ko ti tumulong. Kayat ko nga damat maaramidak ditik ko ta. Isu nga isurot dak kumamat. Bayan ko man na da kami langin tag trabaho ani. Agyan kayo langin dito ko ta. Da kayo babae. Siyakla ang ti babaeng asumurot na din Lando. Ang Di ka nakagkag. Kabaon na. Di nagpakadanagan. Ita ang makita ti kabaulak ang makirangat. saan ko man nami? Diyak ka na dadakay sa mapasama ka. Bayan man da kami ang lalaki ti Romao. Takdarak ti pangadang ko Lando. Sumurot akman. Jak makaturog at talaga. Inak madlaangan agtimpla iti inumag agkatas. Narnakanan ni Simon na. Nariribok lang tati panunot ko. Oh, jak ang munok apaya. Salbak. Rabrabiin ngam addalat ta umawag. Sino nga taday tang umawawag? Inak man na sumpatanan. Hello? Sino da ito'y? Hello. Sino da ito'y? Kumusta kan, demonyo? Ha? Rabiin, Doña Anita. Agkararag ka nuamong dagkarara. Gapo, taumadanin di apit mo. Anya? Umayak ita arabii, kat apitan kan. Kanibusan namon. Anya? Sino ka? Sino day tamang lukluko kanya? Tibrisit at telepono. Taagriring manan. Sunggat ka. Hello! Buisit ka! Na sino ka man namang lukluko kanya? Ang pakita ka! Talaga ang makay blatak no kastoy lang! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ami, sigurado ka kadi asumurot ka kada kami? Wan mga sa. Talaga asumurot ako. Kayat ko ti tumulong. Makamu ka. Nakasagana akong mga aso. O anya, sumanod tayo ka din. Wan, kat apag iso, nasipnit ton, inton makadanon tayo. Awan ton ti makadlaw kada tayo nabilang. Ano kas na, boss? Agtig na tayo man ita. Mangsarag tayo man ang iti balay ti baknang. Wan tuman, kat agdan prospect ko. Ha? Sigurado, atong lagi dito matakaw tayo ijay. Awan ganas ko, boss. At adon to man ang ti bingay ni madam. Anya? Naimbag kumamat no umay. Ngamsan mat. Kay tala agawat yan muna. Talaga nga walang panunot mo niya, Toman. Ha? Iso, ti amo tayo. Ngarod, agtungpal tayo iti amin na pagayatan na. Ha? Ngam no di mo kaya ti agtungpal, pumanaw ka langan. Papanak ngay, boss. Makamu kaya ti biyag mo. Anya? No reklamo ka, pumanaw ka langan. Makauma ka. Adda manan ti panakariribok ko. Imawag manan idirabi ije color. Anya? Anya timbaga na, madam? Agsagana kano taw may nakapitan. Iso kano ni pataya. Anya? Sana ka nakaturturog, Bard. Pampanunutat nga ang mga noadadakas sa mapasama kanya. Madam? Ngamawan mo't kayang. Talaga abot-bot ng nakday chay a color.
Asin nga tatay dyan, madam? Naibusisan nyo ka di? Jak may bosisan. Amuan tayo tumot lang mo asino day dyan, madam. Mamuak lang ti kinasya sino na. Pagikarwa. Upat lang kagbantay dito'y paraiso, Dagol. Sumurot kada kami ti dadduma. At apag na tayo itong rami, isungag kayo. Sino ti agbatay, boss? Sika, kan mangkita ka ni ti talo pa kadwan nga agbati dito'y. Kat, da kayo ti agbantay dito'y paraiso. Dagiti dadduma, isurot mi iti pagnami. What, boss? Dagol, agbantay kayo na imbag dito'y. Diyak kayat, agbarbartag kayo manang. Hintay ka namin. Sumalog ka. Nakasagana ka? Juan, itay pa'y anak kasagana ak. Ano mabalin? Jakat mo may ka. Bayam lang ko man handa kami ti makamo. Naibagak na kanlando. Dinak ko man kontraran. Ano mami? Bayan naglangan. No nakasagana kayon, intayan. Sigurado, ado ti matakaw tayo iti dayja balay. Kapu tapaknan. Kwarta ka na lahas, di kang runa natakawan tayo, boss. Wan tungan. Pwede kami tingnan ni madam. Alahas. Agbibisin. Ang? Gamro na talaga. Kukuha namin ti matakaw tayo nga alahas. Sumarbang kan. Naglaing ka nagreklamo. Amom ka din no anya ti aramidag kan ka. Iti ka nito ama uma ka. Anya ay, boss. Dispatcharan kan. Kat ti palutog ko ti usarag. Si kamot, boss. Agang angawak lang, Mike. Ako na makan. Well, boss. Malasam ti pagna tayo. Mas kinapugsatan tayo dagiti barbed wire. Tapno makastrike tayo. Aramatan tayo dagiti nala tayo apang pugsat. Uwan mang ansong. Adda silaw iti ruwar ti pasdag. Iso ang nalawag. Ngam iti likod ti pagnaan tayo. Nalaka tayo ang makastrike. Sige mang ansong. Kabisadong day kaya diso. Isuot si kati matungpan. Sige. Umasidag tayo ni ti pasdag. Uwan mang ansong. Ay, ada kayo talo. Nagbantay kaya. Maturo ka. Malawag. Wen nagor. Awan magkid iti pagtanakan tayo dito. Awan pagpagatan tayo. Naskan nga na tayo. Nang nagat op-opat tayo. Wen nagor. Agree dam kayo. Kang di kayo umununag iti silit kag iti papain. Wen nagor. Sige, inak maturog kat tagbantay kayo. Abay ka. Napugsatan lagi ti barbed wire. Mabalintan ti sumrag kakadwa. Nakasagana ka nami. Juan, magsa. Ijay abanda ti pagturungan nyo. Si kamot ami. Ijay ti papanan nyo. Uwan mang ansong. Juan, mga dyan. Kastigayan ti, natin makirangat. Nagrigat mat gayam. Ngam, kabaulak tayo tayo. Napaman! Alak ti paltog na. Ano din nangay ko ka na buong? Bumangon naman kiti. Di ka gunay tinakas. Di nga itong nagiti imam. Ansong! Tugol. Di ka kibaltan. Nasigurado at ulam ti paltugak. Wag gunay kayo tinakas. Ano tayo kasamulan? Kasanuan na kastrike ka dito pastek. Awanin ti adu peso. Sige. Ipurwak mo dito itapaltog mo. Agawam! Wan! Okay. Aday ta. May purwakan. Dagiti susi ngay gamo. Ipurwak mo kanyak. Agawam, dagol! Tanusan! Kalbitek to'y gatilyo ti paltog ko. Katday tamuging mo ti matamaan. Wan! Mapit lang. Agawam! Ang ato yung dagiti susi. Itid ko ka na. Basta dinakpatayan ang sa'yo.
Salbak tayo dyan, Ansong. Ginalutan na ti ima kan sakak. Sana inlak itirwa. Salbak ka, Ansong. Jakon makarukat dito. Gaputan nakagalot na ti ima kan sakak. Oops! Dandan ako na. Sino ka? Medyo tibabaray dito. Ibatan na ka. Pinatid na. Sige. Lumaban ka, tapaltugan ka. Tapno agulimag ka. Magawaan, babae! Rumor ka ditan! Darasan! Magawaan! Rumor kan! Imay ka ni! Tapno ilibas na kayo amin ang babae nga da dito! Darasan! Salpag tayo si alalaki. Diyak matamaan. Siyak salangan ti adda diti umuna akad saran. Nakangaton lagi ti kakadwak. Abay! Ingatong tima! Adda tao itilikodak. Tigantik na itidakas. Saan? Paltugan ka! Ipatang tipatok mo. Ano saan? Matay ka. Asidakan. Ipatam! Juan, ibata akastoy. Ala, tumaltog na. Bigay danak! Saan da kayo pagkaramitan ni Tidakes? Ispalan da kayo dito impyerno! Manse! Awanan ti kalaban. Awanan ti makitak at di armas dito'y. Nasayahat! Sige! Alalayan da kiti babae! Tairwar mo ida dito'y pasdek! At ito'y susi tigit! Umay tayo. Sumurot kayo kada kami. Apay nga awanan ti makita kapasurot ni Doña Anita. Apay aman manulayan ti nakitak. Bueno, adda ti mansyon. Ha? Adda rin pa di krome dito'y. Hagsagana ka no asino ka man. Matay ka. Nagsarteng. Asino nga talita? Oh, nakapaturong ti paltubukan ka. Ha? Amok nga adda ka dita nga aglamlambang. Rumor ka anak ka nga to dagiti imam. No di mo kaya tapaltugan ka. Ni Ami. Ami! Mangansong. Kulang to ka bugsong. Dito'y. May ka dito'y. Oy, mangansong. Agawan, rumor kayo. Urayan da kami di Terwarty Gate. Sige. Tulungan nyo, katrumor kayo. Ada ng paltog iti lalaki. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. May ka nani. Awanan ti makita agwardya dito'y. Mangansong. Kakadwa! Umay kayo! Kasano itan mangansong? Alaan tayo amin ang mabaling nga alaan dito'y. Kantika ka! Lukatan nyo! Kat alaan tayo ti kwarta na dyan na! Mangansong, naala kong ti kwarta nga da iti dato at drawer. Urasak! Naala kong ti kwarta iti pag-ikan da iti koleksyon. Hintayin ka kakadwa! Hoy! Apay day tarak! Ala tayo di ko ta. Ibatam day ta! Saan nga importante day ta? Wala mit. Hintayin ka kakadwa! Mangansong, ada na tamahan ng babae, napaltugan. Anya? Sigun iti may sa kadakwada. Di abagan natin natamahan. Ipantay iti ospital. Kaasimat! Lando, kumusta ti babae? Tinaming hindi kiti doktor. Nalpasan. Kasanon? Urayan tayo makapapigsa ti babae. Sakbaya pa naman tayo.
ka, Simon. Kaya't ko kumasumurot mat iji ko ta. Sige, kasaritan to. Sanubag ka lagay. Lumaban kang tunat ngamin. Kadwa, hintayon! Balik itoan. Dakal man na kwarta tinatakaw tayo ita. Bos, ato man nanti mabingay tayo kwarta. Wala. Nagadupati alas, ada takaw tayo. Maragsakan lakit din ni Madam Anita. Bos ba? Apa ino, kisayan tayo, magtitinakaw tayo. Matimot no, ado man ang tibingay na. Anya? San ka rin, kakadwa? Huwag magnamin, Boss Bart! Saan sa mga itadamin? Hindi ka tayo utak. Kasanon, muaddan to agbaliktad ka na kayo. Bisak ton timadaksan. Awan ko tayo, baliktad, boss! Saan ka rin agi pulang? Huwag na ba siya, Boss Bart? Sige, Boss Bart. Kisayan tayo kaya lahas kan kwarta at tinakaw tayo. Nakadanan tayo dito yung mansyon. Sigurado, agur-urian ni Madam. Saan lagi di anak turog, taur-urayan na tayo. Sigurado na ita. Tayo pay, rupat kwarta. Daja. Nalaing kayo at talaga, boy. Isutiga po na kay, kaya't kayo. Anay, apay man na tinapis na, boss. Dahil takatawang salbag ka. Kaslab na kayo't nasawan. Awan mo, boss. Bayam lang, Bart. Okay lang, kanyak. Makita Boss Bart. Okay lang, kanukan ko na. Ni Boss Matt. Ala, yun ti kwarta tinakaw yo. Agsasarita tayon to inton bigat. O madam, Antoy, at daanin iti na iti apag. Kwarta kan alas. Nadagsan, Bart. Ala, Bart, tungan, hindi yun na ginana, Inton bigatan, di pa nagsasarita kayo. Ala, kayon. Wan madam, intan tungan. Urayan, nakaan-anos ka nun ni Madam. Limawati na lidaparupa na. Ano niya? Basta nakaan-anos kita'y kunana mapantagi na na. Edin to ta, nagsaramot gayam ti ulo na. Gusto, sumardang kan tungan. Lando, sumangat kayo ni Jekota. Wan mga ansong. Agbati kami kiniami. Kasi kasunim ito'y babayan na paltugan. Sumangat kami to, inton pumiksa. Wan mga ansong. Agbati kami kiniami. Sana bale, tadamat tiyo kalapaw ko apag yan namin tayo. O niya, tungan. Nakitang ka din ni Madam Marimwara iti selegda kini senyor. Saan pa, boss? Sisimot nga rodan ngam nakaturog sa pailaing. Tadi pa'y matrimar. Kasta ka din. Ay, salbag. Makagaran ako na makigamiti kwarta. Nagbayag mo tat arumwar ni Madam. Di ka ganat, tungan. Urayin ta arumwara iti selegda. Amay ka, mapantay di kusina. Intag templa iti kapita. Sige, boss. Mabisita ko. Oh, kita Simon. Nagado ang kwarta. Agasam ngay da ito'y anatakaw da. Ano nga paiso Kasayat da ito ang kwarta, Simon. Sana bali, pesyak mo ti akin igkam. Kasayak. Adado tibingay ko. Andiya? Naskan nga adado tibingay ko nga misoda. Total, dito'y damot amang mangan. Kan makipagnanaod da pa'y dito'y mansyon.
Lukas ta nga ron. Ad-ado tibingay ko. Aday ka, nawarasan kayo aminan. Makamo kayo, niti pangusaran nyo iti kwartayo. Ha? Anya ti pakasdawa mi ti kwarta kay gamutungan. Madam, agsidawa ka talaga. Tapay? Kwa! Awan, madam, awan. Nawarasan kayo aminan. Nasaya at ti trabaho yo ita. Inton maminsan tumanan. Awan, madam. Ngala, agina na kayo pa'y itagal tao. Kalpasan na, mapan kayon ton. Iti trabaho yo. Selbag, nagalasa talaga ti ugali na. Bimasit, tinayawat ako at boss. Nagbasit, tinagbibingayan tayo. Kundi na tayo painik ka ni Tilas. Di ka nagreklamo, Tuman. Sana bale, tandamat tan bingay yo iti alas. Isuadi yun naman ay bingayan na kayo ni Madam Anita iti alas. Kukuhanan day jay. Kusita talaga ti bruha. Gusto day tan. Mabalin yun timapan ang galiwaksay. Agpasal kayo, no iso ti kayat yun. Awan, boss. Inagidya pa nga isaw. Ijayak nga ginana. Kaya't ko ti agpamasahi iti babae. Agdagan ka na ikatungan. Agkuyog tangarudan na mapanijay. Imunan, dagiti dagduma. Salbag. Talaga, Jack makarukat. Iti namayan nansong kanyak anang igalot no. Awan, Jack makarukat talaga. Tisiratora. Ilukat mo tayo na! Pilit mo ko na! Jack makarukat din na! Tronak! Wala din na pasamak din na! Rukat anak! Agawaan! Pati sabog ko lang na pasamak. Pospart! Wala na tayong kaya man dagiti talo kakadwak. Sino ti akinarami ni tinaytoy? Ni Ansong, boss. Anya? Ni Ansong? Wan, boss. Jack yung pakarop. Rinok atam na dagiti pabahay dito eh. Kat intalaw na ida. Anya? Jack ngamin makarokat, boss. Kapotan na irot, panang tali na kadagiti imakan sakak. Iso nga, awan na ramida, boss. Impopok nagpaiti silid. Ti awanan ba Ansong? At iti agas mo, Rosa. Agtumar ka. Agina na ka manan. Tapno pumiksa ka. Imunan dagiti kakatuwam ababay iji kutami. Kaya't dati agipalas. Among ka di Rosa. May saak mo't ana ipupok iti dayjay apasdak. Katawa na aramidak iti inar-aramid kanyak dayjay atungan. Gaputa na katutuklat at ipatadam na kanyak. No lumabanak. Masugat at lakit di iti patadam na. Kat idi nakalibasak. Inkaddan ko tiyag subli. Tapno maispal kayo ababae anak kapupok iti dayjay apasdak. Maawatak tirik nam, Rosa. Sigurado, nadadaol kan. Gaputa nagduduma mo't alalaki ti sumsumrak ijay. Katno kayat mo? Sumurot kanto kada kami ijak kuta. Kas iti inaramid dagiti kakadwam. Wan, sumurot ak. Nasayat. Agkay kay satayin to amang balas ka dagiti pasurok ti Jack. Bueno, pagayam, dagitaman dagiti damdama kan anunsyo itang oras. Ato'y man, di may sa sonata para kada kayo amin. Anyan, nakalasan dagiti damdamag iti radyo. Itaaklain nga agdengag manan iti radyo. Ngamkas damat ng tinangag ko.
At damanin balay tibak ng anastrak dagiti agtatakaw. Kat nataypay tilakay nga aking kuko ay tinastrak a balay. Kaputa na ilayon tipan nakaatake na. Nagalasan. Ma'am Carlota, ati ti meriendayo. Agyan manak, iha. Ma'am, apay akas na piro tayo. Kas na makapungtot kayo. Kapungtot ko dagiti tattao nga awan maaramidan da iti biyagda. No di kinatakas. Among kadi, adamanin kayam na strak ti balay na abaknang. Kat nataypay tilakay nga akin kuko iti balay. Ta inlayon na mutten tinaatake. Anya? Dumakdakas mutten ti San Isidro, Ella. Huwag nga rod, ma'am. Talaga adumakdakas ang ti San Isidro. Telepono. Disturbo. Rumara kumantay na kag-shopping. Hello? Hello. Naragsak ka din. Tanang panligi kayo manan sa iro. Ha? Nagpaligi kayo manan anang sarap iti balay iti maisap. Nakaapapal ka, Donya Anita. Ano manan ti kwartam. Jablo ka! Apay adi ka para kanyak no sino ka man! Sangwanak no talaga mo't layo nga naturga! Di ka agdanag. Umayak tuwin ton rabi. Kat alaan ka. Sino ka? Siyak, ni patay. Hello? Hello? Jablo ka! Hello? No sino ka man? Saan kakabutang jablo ka? Saan ka makangas? Matay ako sa... Mamay! Anya di mapaspasamak ka na kayo! Tulungan na! Iba tayo ni Mamay di hospital! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, imo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Kumustang tirik na yung Mama? Mayatan tirik na iha. Sigurado kayo, Mama? Uwan iha. Ala, agawitan na. Adamoten in reseta ti doktor at umarak. Intagatangan ang tagawitan. Naimbaglakid din ta nagawid ak, Mama. Awan ko matinakangag kada kayo. Kat anya pa'y tinapasamak kada kayo. Iha. Ala, kunayo matamayatan tirik nayo. Agawid tayo narudan. Nung dumagas tayo pa'y agumatang iti agasyo. Uwan iha. Umanaw tan dito hospital. Diyak kayat ti angot dito. Awan Apolos tinatda ka dagiti babae. Inalibas day daan. Wan nga boss. Kat ti kadaksan iti amin. Agraman dagiti koleksyon iti ka. Inalaga. Boss. Salbag day Jane Hanson. Makita tulang. Patayak. Boss. Natay dagiti taloa kakatwak. Napalto ka da. Kasano itanday ito ay? Boss, pangasim ha. Diyak kaya ti madusa. Ang mga no paltogan nat ni Donya Anita. No mamuan na tayo ito ay. Anya ti kayat mo? Ilimag tayo? Boss, nagdaka kwarta ti koleksyon. Nakuha pa iti sweldong mapagbayad mo. Boss, sampat kayo! Awan pa'y amuyo! At itidanong kang agas, Mama.
Agtumar kayon. Kalpasan na, aginana kayon. Agyaman ak iha. Sige, mama. Aginana kayon. Noada ka sa pulan nyo, awagan daklaang. Kani, awan matgayam ti babaon ng dito mansyon. Sige lang, iha. Ada ak dito mansyon, mama. Saan kayo apanawan? Nakatulugan ni mama. Mangkita ang itipagpalasan niya. Ta sigurado ang naglingat. Saan ang mabalin ang mabaybay ang tiling at itibukot na. Nagadukat akawas ni maman. Jakpay amunoan niya ti alaag. Anya dayta? Basit abang? Anya ti linaon dayta? Kita agman. Kwartan sama. Anya dagito eh. Paspasit nga alahas. Nagadun dayta nga alahas. Jakli ang pagarup ka nagadugayam ti alahas ni mama. Kat puro balito. Kalbag ka, babae! Ha? Mama? Rumwar ka dito'y silid ni kan ni Papang. Mama? Rumwar ka. Pagsahan ka na sumsumrak pa ito'y. Mama, kayat ko lang ti mga liti pagsukatan niyo. Ta sigurado ang naging... Rumwar ka! Rumwar kanyo itang lang. Apay, boss? Yung kayo kahit iti babay. Rumbang nga at nakasukat dagiti babae anay talaw. Boss? Agunay kan. Kano saan? Sikat agsumbat kini madam. Amangan no ipapatay na kapay. Gapo na nagliway ka. Sige, boss. Rumwarak itamat lang. Agayabag iti kadwa ka. Iti kasta. Dardaras ti panagbirok may iti babae. Sige. Ngem ipasiguradom ang napipintas a babae ti isang pet mo dito'y pasdag. Oo, boss. Agawan nyo. Sakbay nga umay sumarungkar ni madam dito'y. Oo, Ma'am Carlota, kayat ko ti mapan idya tiyandaan. Kayat ko kumaasarungkaran ti gayem ko ani nena. Bareng maranak itan idya dagus na. Sige, pastagan anak ka. Wen ma'am, kas itisigod nga aramidak, manglimlim mo ak. Ala, mapan ka, Ella. Basta di ka agbaybayag, ha? Laglagi pom kuma. Di mi kayat nga dadakas ang mapasamakan ka. Wen ma'am, agliday kami lakit di na dadakas ang mapasamakan ka. Kamrunaan ni Victor. Wen ma'am, di kay agdanag. Makasangputak dito mansyon, anakaradkad. Inak diit bumatang iti pasarabok ka ni nena. Dumagasak iti groserya. Ti talo alalaki iti day abanda. Kasla mailasin ko ah. Dagiti pasurot ni Doña Anita dagita. Kasarsarita dati may sabalasan. Nalabit nga agtawan iti bainte. Ha? Simurutan kadakwada? Dakas na ito ah. Amangan no ipandakit dinot iti pasdag. Kartingak, kamakamak ida. Saan ang mabalin nga agbaligid ah? Anyat ti aramidag. Tapno mailisik day di abalasang iti imada. Amom, miss, takal ti sweldo jay. Katamok, magustuhan, kaputa naragsak jay. Talaga? Oo, isa di ka lagi di agbabawi sa morot. Pudlo tayo tayo, Chris. Sige, ipan mo iti kotse, dino. Mapan kami ti dadya banda. In kami pa agsapol iti kadwana. Tapno saan to, amatuukan. Untuk
Sige. Umunakan iti kotse, miss. Urain ta dagiti kakabot. Mabaling ka di ali ko yung piwat. Nabarang amin. Sige. Ipagikis, inispal ka lang ti pakadaksam. Darasam, agawaan, pumanutan dito eh. Ilaulawag kuntukan ka, inton nakadayutan. Dito'y ka nga agingad, miss. Ibagakan ka ito. Saan ka amamat pati kadagijay alalaki? Taisagmak da ka laang. Amam mo kida, gapot may saak mat anagbalin a biktimada. Pagbalinan da ka laang nga abalbalay dagiti customer da ababaknang iti pangipanandakan ka. Wen, iso adi ka mamatpati kadakwada. Gaputa si Kati madaksan. Ala, agawid kan. Katliklikam dagiti tao ang mga awis kan ka nga agtrabaho. Anya? Nang runa nukas kadakwada. Gaputa isagmak da dagiti babae nga awisen da. Matay ka laang no umanugot ka. Anya tinapasama kan ka din ah. Ano ko? Mahulog. Anya tinapasama kan ka. Naluknag ti Jakamoto. Nakatalikot ak iti pinalagtak. Jakamono sino? Anya? Kat ti babae recruiter. Paano na? Awan mo tinay. Paano na siguro? Wino, nagbutalin kat ti maray. Kapo iti panangpalagta kanyak. Anya? Salbagmat. Kakaiso na anaawis tayo. Nagpukaw pa'y. Hala. Agkulay ka. Ingkag sapol iti babae nga wisan. Tagaw. Malulawak. Nagsakit ti ulog. Ana pala. Anay ka. Ana. Aggatangag pa iti pasarabog kan ni Nena. Maragsakan lakit di ang makakita kanyak. Gumatangak iti dilata, tinapay, ganda dumapay. Auntie Ella. Auntie, siga ka dirita. No pa'y nang limlimo ka kas may saabakat. Kabisado klat pati taktakdan mo. Ami, siga ka didayta? Wan, auntie. Siya. Ami, saan adito iti pagsaritaan ka? Umay ka, mapanta iti nalingad a lugar. Ijay ta nga agsarita. Basta tinapasama kanyak, Auntie Ella. Iso nga ita. Awan ti sabaling adda iti panunod ko. Ano iti agkipayas. Anya? Diyak pakawarin day jay a demonyo. Parigatak aging ka iti matay. Inot ang matayag. At numalik na natirigat. Anya? Awanan ti sir-serbi ti biyag ko, Auntie. Awan. Saan ka kumanga agsaw iti kasta? No kayat mo? Sumurot ka kanyak. Pumanaw kan iti ko tayo. Kayat ko asumurot kamat kanyak, Ami. Adak itan iti balay ti may sa abak ng apamilya. Kat amom ka di no asino da? Da Victor. Anya? Da Victor. Ni Victor. Wan. Ngam awan ita ni Victor iti mansyon. Gaputa adda iti serbisyo. Anya? Iso asumurot kan kanyak, Ami. Sana kasumuratan ka. Kan pangasim. Tadi mong dakdakamaten kan ni Victor nga addaak ijikota. Nasaysaya atin alipatag. Gapot alinipat na kon. Anya? Addan kayan ayat na. Kat ni Ma'am Rina. Ni Rina? Wan, da itatipod na. Iso nasaysaya atin alipatag. Kat pangasim, Auntie. Di mo to kumadakdakamatan kan kuana. Di may papankata kami kanilando.
Amay sa kaming aribelte. Ha? Kabosor ti soldado ti rebelde. Kadyak kayat adumtang to ti altawa. Asapulan na kami ni Victor. Kat amang ano isupay amis mo ti mangisagmak kada kami. Anya? Linipat ko ni Victor ante. Kat ipamaysak itan ti agibalas. Ngam, Ami, dinak ka din denggan? Ante, no ipalubos ti panawan, at kaduatan tumat lang. Ngam saan? Panalabit amay sakto na bangkay. Awan mabalinta. Anya? Ami, pangaasim. Agpanunot ka kumaan na imbag. Di mo ad-addaan adadaan ang tibiyag mo. Nabayakan ang nadadaan tibiyag ko, Auntie. Kan awanin ka sa kan tibiyag kanyak. Napukaw ko tinadakal ko. Napukaw ko tilanaki nga inihayat ko. Kan napukaw ko matantindayo ko. Anya pati sa tibiyag kanyak kita. Ami. Ulitak, Auntie Ella. Saan man to kumanak da kamatin kan ni Victor? Di may papankada kami kan ni Lando. Taamangan no da kami to ti agpiping natay. Anya? Salpag! Awan na pulos tinasarakan tayo babae. Umikay damat ka na tayo. Huwag nga rin tayo. Sumit ngitan. Kanya nga tataramitan tayo. Mabukon tayo. Urayin tayo sumit ko. Katpatsyot. Agpanligi tayo. Sige! Oh, daytan ti babae, Dagol. Akaliptak kayo. Oh, dato. Miss! Hindi ka tignan ititakas, tamatay ka. Nakatutok ti imukakang ka. Alas! Ang nakat! Ang kawan! Sayang, may mesa babae tinakalapan tayo. Huwag nga ron. Sarap ako eh. Inton bigat mo lang. Pangipanan niya kanya. Ipondo ka iti parayoso. Sige, mabalin mo ti agsubli di asyenda, iha. Di na kun pakadanagan dito eh. Mama, sorry ha. Nakapuntot kayo kanyak idikan man. Sorry mat iha, jak hinamnamang akong ngutakat ka. Jak inggagara. Mama. Okay akon iha. Iso mabalin na ko na panawan dito yung mansyon. Agsubli ka ni di asyenda, takasapulan da ka ichay. Sigurado kayo, Mama? Wan, iha. Sige, Mama. Agsubli ak nga rutan iti asyenda. Nanay Insyang! Agsubli ako ni iti asyenda. Makamu kayon kini Mama, ha? Uwan, Ma'am. Telepono. Hello? Hello. Sino daw ito eh? Kumusta ti inam a demonyo? Sino ka? Apay akas ta ti bagbagam itinak. May sa a demonyo ti inam, Rina. Amunak. Wan, amambong kalaunay. Gaputadak laheng iti asidagyo. Anya ti masapol mo? Ibagamit inam masardengan nanti kinadakas na. Mamapatay tao ti inam. Anya? Paltugak ti inam. No saan pa'y laheng nagbalbaliw. Hello? Hello? Sino daw chay ako na? Apay akas chay ti magpagana. Kan... Amunak. Sino mata? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo.
Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta ang mga may panggepkeng kan iti sumarunungay kami patangatang. Apay, mama. Takas kayo kadi. Mama, patay kayo kadi. Ni, anya ka din dagita sa asawang iha. Isamanti ko na dyan mawag itay, mama. Anya. Aday mawag itay kat sikat inakasungbat. Wan, mama. Saan mo apat patyan day jay? Dadaol ti ulo day jay. Wan iha, agballa day jay. Wan, nalabit magbala. Gapoy ti boses na. Kas na saan anormal ti panagsauna. Iso adi mo patpatyon. Lipatam timbag pagana. Tauray siya, kanayon nak-ariribukan. Iso manipod ita. Saan ako na basta sumong batlat ta iti telepono. Mama. Ala, agsuplikan iti asyenda iha. Kasapulan da ka ijay. Okay, mama. Ati ti akas mo. Agtumarkan, tahanalpas kamatan itay anangan, Rosa. Agyaman na. Kumusta ang tilignan? Sumaysayaan. Iti ka nito ang makapapigsakan. Kan mayatan tiriknam. Sumangat tayon ijukuta. Uy, sumurutak ka na kayo. Nasayaan. Ada ginatang ko ang pagsukatam. Agsukat kan tulatan. Agyaman na. Kumusta tirik na ni Rosa, Ami? Sumaysayatan mga ansong. Ay, kasimat. Disidido a sumurot ka data ijukuta. Nasayat, Mat. Anyan. Nagadton a dinadaal dagiti awanan bain. Ababae. Ami. Addan to pagpatinggaan da. Sana may satyal daw. Aguray dalaan. Maawatan ka, Ami. Amok ang magagaran kan nga gibales. Talaga. Ngam saan pa'y nga ita. Nasaya tamon. Ami na banag. Adda oras na. Kat urayin tayo lang ti umno at tiyempo. Para iti panagibales tayo. Kumusta ti gayo mo, Ella? Saan mo ana ang lukoy ngagtrabaho dito i mansyon? Wano iti asyenda? Awanan iti pagnanaudan na, ma'am. Pimanaw ka nun. Kasta ti ko na ti kaaruba na. Kasta ka di. Di namot tinamo no sa dino tinapanan ni Nena. Iso ati ginatgatang ko nga agpaay ka ni Nena. Impadawat kon iti bakat akaaruba na. Sayang. Ngam sapay ko ma, tadalat ta iti nasaya at akasasaan. Ang mga matnoan yan, kinastrat na trabaho. Nang lumakat nagado ti manangal ilaw ita panawan. Ang mga nunastrat nakit din taglako iti marihuana. Anya? Ay, saan ko mamat, ma'am? Sapay ko mata saan. Ngamin, kaadwan na itakat dagiti agtutubo ti baundang aglako iti marihuana. Oh. No saan aga po kadagiti agom iti pirak. Awan ko matikas ta mapaspasamak, ma'am. Naagom iti kwarta ti dadaulo dagita nga aglaklako iti marihuana. Wan, pudno dayta. Oh. Kaasimat dagiti agtutubo. Isa sa pulam ti gayom mo, Ella. Kat pilitam nga umay dito'y ngagtrabaho. Agyamanak, mama. Tamasignan kayo iti padayo a tao. Wan, nangruna kadagiti agtutubo pa'y lang. Hello? Rodrigo, Wen, siyak. Asino da ito'y? Amok nga dalita ni Ella. Itad mo ti telepono, takasari ka. Ella? Asino nga Ella ti bagbagam? Kan asino ka? Di ka naglibak pa, Rodrigo. Kayat ko akasarita ni Ella. Itad mo kan pa na ta telepono.
Di ka kumamang tagtag. Awan ti Ella dito'y balay mi. Wrong number, tinay-dial mo. Sorry. Amok ani Doña Anita dayjay. Sapsapul na ni Ella. Rodrigo, asino na ita kinasarita mo iti telepono? Ni Anita, agong ungat. Itad ko kano ti telepono kini Ella. Kay? Inlibag ko. Nga agda dito balay ni Ella. Imbagak nga awag dagnagan iti Ella ditoy. Nasaya at tainlipak mo. Kan ano ito ibagana kini Ella? Diyan ka mo. Agriring manan, Rodrigo. Saan mo nasumbatan pa'y? Anya? Mabit lang. Taihang ko dahi ta telepono. Tapno saanan niya green pie. Jablo ano, Trico. Busy ti telepono na. Ilibak na nga adda iti mansyon na ni Ella. Amok itana. Amukon no asino ti Kohler. Akanayon amang botbotang kanyak. Ni Ella lakit ti. Wana. Awanan ti sabay. Ay na, ma'am, sir. Saan yun nga italtalot dahi dya adon niya, Anita? Agbalansan na talaga. Agong ungat ka no. Kat kayat na ka akasarita. Dahi tatipod no, Ella. Jak pagan ano ang kasarita, sir? Awan ti interes ko ang makisarita kan kwa, na? Nukasta nga daw mawag. Kat amo yun nga iso. Saan yun nasungsungbatan pa'y? Anya? Amo yung maagatap iti sabali no kasta, Rodrigo. Ay, nasungbatan. Yung ilibak mo ti kaadda dito'y ni Ella. Waan, talaga akas tataramida. Agyaman ak unay, ma'am, sir. Amudak nga isakit. Kat agsubadak kada kayo, gapo iti kinaimbag yun. Dakkel ti pamatik ani Ella ti Kohler, Bart. At da telepono da Rodrigo. Kat iso ti ar-aramaten na nga umaw-awag kanya. Kaya't yung asawan. At dani Ella iti mansyon da Rodrigo? Wan. Kat amok nga iso ti Kohler. Ti awanan bain nga Ella? Agbayad kanya iti kastoy nga ar-aramitan na. Kasano ang masigurado yun ani Ella ti Kohler? Gapotag na iti mansyon da Rodrigo. Kan nakita ni Tiago, iti ipapan ni iti panagsiim ijay. Anya? Apa yung sanging baga kanyak ni Tiago na itabanag? Apay naskan ka di pa'y amamuam? Madam. Bart, bilinin ka. In kayo agsiim iti mansyon da Rodrigo. At no makita yun ni Ella, patayin yun. Madam. Nagalis ti biyag ti salbag a babae. Namin ano aginandat ko nga ipapatay. Nang sa naklatang agbanligi. Madam. Aggunay kayon, Bart. Gunggunaan kanto iti dakkel agatad. Iti kanito ang papatay mo ni Ella. Uy, boss! Kunang amin iti ni madam. At ako ni bagbakapayan ka. Ako na patayat ka no. Tiago, saan mo nga raramidan dito? Dahil ti kanito apatayin ni Ella. Si kantumat ti patayak. So at di ka kibalkan. Ipaima yung kanyak ni Ella. Tas siya kung timaka mo. Nalawag. Wala ko. Nasaya at launay, Tiago. Agtungpal ka kanyak. Tapno nasaya at ka. Patayin ka. Iti kanito nga agdarasodos ka. Nag-iskulan ti ruot dito'y tanag ni Marina. Kaya't asawan na ita. Saanan ngem imay ni Ella ang nagdalos. Nasamukan to'y ayan ti tanam na. Agiruota. Kat kalpasan na. Inakto iti kalapaw. Sarong karak na ti kalapaw ni Marina.
Nga ako dito'y kalapaw ni Marina. Ay na, tunggal umayak dito nagdala kita malagip ko. Tinakaamamas ana pasamakan ko na. Jaklat ta malipatan. Naranggas dagiti pasurot ni Senyor Simon. Dabaek kentungan. Isuda tinang papatay kin ni Marina. Isuda. Nagdalusak met dito. Kalpasan na. Pumanaw ako. Hello? Apay ati ka sumungbat. Hello? Tikola. Amok kasi ka na ito'y Ela. Agsagana ka. Sa puling ka aking gama patay ka. Ela, simot nga iramraman mo, iti ginadakos mo. Ha? Dunya Anita, adak laeng iti likodam. Likodak? Awan man? Timbalyaw ka. Nakita. Ha? Awan man tao iti likodak? Timbalyaw ka manen. Nakita. Anya ka diya talaga ti kaya't mo papasamak. Anya ti kasapulang kanya. Kwarta? Sana nga agrup-grup at kwarta, apadam. Apay ati ka parang kanya, iti personal. Makiktot kanto, inton makita na kiti personal. Ngamno ita, palpaliiwan kapailaeng. Adda kiti likodam Dunya Anita. No agpakadakas kalata, iduron kan ijay imperno. Anya? Ang dati pa nagsublim iti doktor Mangansong. Mao di siguro dati pa nagsublim iti doktor. Sige, kuyugan kayo. Ang mga numasalaw yung dagiti nakalaban tayo, katdakas kayo. Manglimlimo kami, Mangansong. Uray siyak, manglimlimo akas makitaltalon. Agkalugong iti payabyab. Manglimlimo kami, matkas bakat. Sige, ipanta ni Rosa iti doktor. Nasaya at met, tapno ma-check up iti hostel. Tapno awanton ti parikot, inton adda tayon iti kuta. Ma'am, agpakada ako, ma. Adala sa rungkara kagayam ko. Ninena? Saan, ma'am? Sa anak mo't lang agbayag. Agsubli akto adagos. Ala, atakan ka, Ella. Agandad ka. Day! Patre mo riti gate ti mansyon. Babae. Ni lalaki ti day. Paltugak. Kat siguraduak amataman. Guard, pakirikap ti gate. Bumulukar mo! Dilugari! Bumulukar! Kanal po ang pagkinangod ko. Ayaw nga tabay tiyay. Ma'am, di kayo rumrumwar. Tapalam! Iti akin nga to ang pasap ti mansyon, ma'am. Sino tinagpaltog itay? Awan makitak at tao itirwar ti gate. Kaya't asawan ti kanal buong itay. Nga adda tao nga agsisiim ditoy. Talaga nga awan makitak babaan to'y larga bista. Ella, asino di nagpaltog? Kunak mo addan natamaan ti kadagiti guard.
Jak amon asin ti nagpaltog, ma'am. Ngam amok asyak ti pinunteriana. Anya? Nagasatak tayo laang. Pasaan ka matamaan? Ay na, madanaga na kang Ella. Iso mabalin ka di. Saan ka narumrumwar dito balay? Mama. Mga asim, saan ka pailaang arumrumwar? Amangan no agbanligidan amang patay kan ka. Oo na, Tiago. Napatay mo ni Ella. Saan pa madam? Adarimwara pa ba iti gate da Diamantyon? Ngam jakmat na puntaan iti pinaltogak. Anya. Nagkunang kamutan? Madam? Apayati mo napuntaan. Nilapit di Ella di ko naman nakita marimwar iti gate. Nalapit, madam. Ngam jakmat na puntaan. Agsubli kay Jaya. Tapatayam ni Ella. Makamukan noan niya ti wagas mo. Tapno mapatay mo. Madam? Iti kanito ang mapatay mo. Ikarik mo, Tiago. Maalam to ti inkarik adak kalagatad. Kas bonggunam. Uy, madam! Agsubli akiti tayo Diamantyon. Tapatayak ni Ella. Nasayat. Sika ti binilin ko amang patay kan ko na. Kat masapol nga ramidam. No kayat mo ti dakkel agatan. Kayat ko, madam! Dakkel agatan ko naman! Sige, aramidak nita, madam. Iti may kadwa kong daway. Saan ako nagkibaltang? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya tinagsaritaan nyo kini Madam Itay. Palpaliiwan kayo, Tiago. Napatag ti pagsarsaritaan nyo. Kas makitak iti gargaraw nyo. Kuha! Awan kan, iti tayo tabanag. Amoy, amin ka din na banag kat pakibiyangan. Anya? Kan may isa, ni Senyora te kasarsaritak. Isuad di kan makibiyang. Taawan mo, bibiyang mo, iti nagsaritaan may. Tiago, ibagam kanyak no anya tinagsaritaan nyo. Sana nakasapulan. Basta, ada pangibabaonan na kanyak. Kasta. Sige, no di mo kaya't may baga. Saadan ka itidalan mo. Kat patayin ka. Anya? Awan ba alam mo kanyak, Tiago? Gaputadda ka sa akalaban. Di ka mapakawan nga uray asino ka bay. Kuha, boss! Agpudno ka kadi wenno saan. Nira, boss! Nyamatan. Kaya't ni madam mapatayak. Iso nga agsubliak iti mansyon nga yan na. Tapatayak. Anya? Di mo't nagsaritaan tan ti may papaniti day tabanag. Boss. Ita, Tiago. No saan ka nagtungpal kanyak? Ipasigurado matin ka. Asikati matay. Saan kat ani Ella? Abay nga min ni sakit mula unay day jaya babae. Boss. Dakkel ko mga kwarta no bilang tamatay. Laglagi pang tiimbagakan ka ini, Tiago. Kat no di kang tungpal, kat pinatay mo ni Ella. Aglamang kan, gaputa saan ka asar dalan. Sa pulang ka, nga uray sa dino pa iti ayan mo. Kat inutin ka apatayan. Boss! Amang muna, Tiago. Iso asya, ditumpalan. Kasta kayam. Anyan. Nasken nga ibagata yung daytoy iti pan nakabagit tilintag. Saanin, sir? Awan mo't lang ti Sir Serbina. Dakdakas no agipulong kayo. Anya? Tapay. Basta saanin, sir. Awan mo't lang Sir ti amin. Tanupod no ti atap ko. Sigurado asyak mo't lang ti madaksan no agipulong kayo iti pulis.
Anya? Bayan tayo latan, sir. Tinasken, agan nadak akanayon. Amok asyak ti ponterya day dyan nagpaltog idi kalman. Kat uray da kayo, sir. Agan nad kayo mat. Gaputa uray ko na inyo agayim yo. Kabailan na kayo latta apatayan. Anya? Ella, anya ti kayat mo asawan? Di ka unay agtaltalak, sir. Iti mapaspasamak ita dito San Isidro. Rombang nga agad nad kayo. Agturturay ita ti kinadakas. Kat awan ti santuan dagita managdakdakas. Gapo iti kinadakas da. Agraman gayam da. Kabailan da apatayan. Uray di mo idiretso kanyak, ti kayat mo asawan. Maawatag lata, Ella. Sir? Wen, maawatan ka. Kat agyaman na, iti palagip mo. Rosa, anya di mapaspasamakan ka. Nasakit ka dito sugat mo. Nasakit pay. Ngapto'y sugat ko ti marikrinak. Rosa, maawatan ka. Ala, Boston, saan ka nga agsangit? Panunutom ti panagimbag mo. Nas kanyag paimbag ka. Agpatigsa ka. Iti kasta. Makabalas ka. Balsam dagiti tatawan ang ipupukan ka iti dayjay apasda. Wen. Maturog ka. Saan ka nagsampay? Maturog ka, Rosa. Sana ka makaturog, mga ansong. Iso aring warak. Uray siyak. Jakmak makaturog. Iso nga gianak pa lang ni Tiruan. Agsangsangit manin itay ni Rosa. Kaasimat. Patib karamlat ti pakinakam na. Kasta tinaramit ko. Kanayon analiday. Ngamawatan. Gaputan na dadaal kat nga roden ti kinababae na. Napaltugan tay. Naimbaglaangin ta sana na tay. O nga rot. Kat no makikitak ti kinaliday na. Sumkan kanyak ti bongtot. Kat kaya kun apatayon dagiti awanan bayin. Ami. No pa'y kasta. Sa anak nga agdarasudos. Akas iti kanayon mo nga ibaga. At dantungot la tiyempo na. Pudno day ta. Doy ta. Andi nga yung pelang ni Rosa. Patib karam ti pakinakam na. Derong ba nga sumuko? Kat apakan ti kinaliday na. Wan. Kasta ti aramida kumanganso. Kaya't ko ano rumwar ka, Ella. At daimat mo apaltog. Pangsalaknib mo iti bagim. Ti rason, gaputa damang pangpangta iti biyag mo. Wen, sir. Di nag-awagan na ni ti sir. Ti kaya't ko ayawag mo kanya kat Manong Rodrigo. Ha? Kasla at pulis no sir kunam kanya. Sir, ay Manong. Kasta, ti kaya't ko ayawag mo kanya. Manipod ita, Manong kunam kanya. Taimbilang kan kaskabsat ko. Agyaman hak, Manong Rodrigo. Subyan ta ti tupiko tay-tay. Ti panagimot mo iti paltog. Wen, Manong. Day tamat ti pinampanunot ko. Nurumara, kayat ko nga adda paltog nga imot ko. Kalasag ko kadagiti daka sa tao. At damit inted ko ken kaapaltog. Ison taramatem. Agyaman hak, Manong. Ay, pasensya kayo na. Nang isang baya kon dito iti pakariribukan ti amin nga adda dito eh. Uray dagiti babaunan nyo. Mabutang dan arumwar iti inaladan ti mansyon. Di dan kayat ti rumwar. Saan mo ang nagayatan ti mapaspasama, Kela? Nasayat kit dita daga ditoy. Kat saan daga basta mapatay dagiti dakas at tao.
Ang parikot, Boss Bart. Natarimanan na kiti barbwire. Naisupling iti sigod. Nasaya, Dagol. Naska na masukatan na kita barbwire. Di nalaglag na ati ramatan tayo. Wan, Boss? Manggayan, kurang pa yung nagiti babae. Ado pa yung kurang. Upat lang tinaisangpat mo, Dagol. Wan, Boss? Yung kaming tumanin mang sabol. Rumbang lang. Ha? Ni Madam. Ingkay lo katigay, Dagol. Ayan ti koleksyon, Bart. Kaya't ko nga lahan. Kastamatan ti listahan. Kwa, Madam. Alayawat mo kanyak ti koleksyon dito'y pasda. Ladingitag, Madam. Basit lang ti koleksyon ita. Anya? Basit ngamin ti customer. Anya? Imposible! Ladingitag ka talaga, Madam. Tinaglakuan niyo iti marihuana. Ayan na. Basit mo't lang, Madam. Gapotawan unay ti customer gimatang iti marihuana. Nairanamat asan ngay may dagiti suki tayo. Anya? Mabalin nyo kita ang listahan, Madam. Saanan? Puisit. Sige, rumarak matlang. Sa di na ti papanan nyo. Inda kag shopping. Nagmaymaysa ka, Madam? Anya kuma? Kuyogan kan. Saanan? Agyan kan dito'y paraiso. Sangwam dagiti customer asumangpat. Nang rona dagiti suki tayo. Ada plano mga ansong. Kaya't ko ang mapasamak to. Ano rita, Ami? May papan iti pasdak anang ipupukan da kanya. Anya ti pampanunutan? May papan iti day pasdek. Kaya't ko nga ungawan tayo ti pasdak. Anya? Kabailan tayo day tanga aramidan saan ka di? Wala. Nagasta nga ron. Pabutakan tayo day tang apasdak. Rodrigo, manumot din abulan tinapalapas. Duan abulan. Wen, apay ka di Carlota? Iti day ta naglabas nga alaldaw. Awan ti may nagpanggap kada tayo iti takas. Nasayaan? Ngam uray pa'y. Saan latang agtal na ti panunod ko, Rodrigo? At dalat ta amak kanya. Maawatan ka. Ngam, saan kumaaday tati kan hayon mo a panunutan? Kaputa saan kamat amaan ano ditoy? Saan na basta makastrek dagiti kabosor diti mansyon? Sa bagay. At dagwardya tayo, Carlota. Saan da baybayan ang makastrek lata dagiti dagas at tao diti mansyon? Orayin ka lang ni mga ansong Rosa. Kalpasan na. Mapantayon ijekuta. Wen, nananayon tipiksan. Kabailangan timag na. Wen, kabailak. Napanggimatang yung mga ansong itugot tayo ijekuta. Madagdama pa'y adan day jay. Anda ka ba? Anda kagaya man mga ansong. Ano daw taginatgatang ko? Kasapulan tayo jekuta ta kita. Hala, agsaga na kayan. Tayo itong sumipngat. Mapantayon, ijay kuta. Agyaman na, Boss Bart. Sa anak ang nadusa. Agyaman na. Wan. Gapo, tanong na amuan ni Madam tinapasamak dito yung pasdag. Uray siya. May raman na madosa. Ha? Iso ati aramid amita. Ituloy mo ti agsapol kadagiti babae. Ato pa iti kasapulan. Wan, Boss. Katpilyam dagiti napipintas kan kalaslasbangan na. Iti kasta, maayayo dagiti umaya customer. Kaya't kamanen na palagipan, Tiago. Iti kanito, anapatay mo day Ela. Dakkalagatad tited ko kan ka. Madam! Patayam, tapno awanan ti pakariribukan ti panunot ko. Kuha, Madam! Agkad-kad ka?
Di mo kaya tidak kalagatan? Di mo kaya? Iparamig ko langan iti sa bali. Kung madam, sige, agtong parak. Nasayaat. Ala, agunay ka nga rodan. Katitikan nito ang napatay mo ni Ella. Pues, itad ko kan tikong kunam. Katno kayat mo, ikan kapay iti pauna. Ha? Pauna? Ay, una madam. Sige, ikan na nga rodan iti pauna. Para may tibilin mo. Aganos ka, Rosa. Talaga nga adayo itsikuta. Mayroon kang tumatlaan. Agi na ito lang. Sa nabali. Adda tayo ni tikatangaan ti dalan. Madamdama pa'y. Makadanon tayo ni Jekota. Agi na tayo bilit mga ansong. Total, awan mo't pagpagdadang tayo dito eh. Kaasimat ni Rosa. O sige. Nabannog ka, Rosa. Madlaw-launay, nabannog ka. Magpatanda mga ansong. Nakadanon tayo, Rosa. Oh my God, Rosa. Sumurot ka kanya. Mapantay ti kalapaw ni. Sige. Mga ansong, panawan da kan dito eh. Sige lang, Ami. Mga asong, naibalik kayo Wen. Inuray niya na anay ti panagimbag ti babae akadwami. Sakbaya si mga kami. Awan gayam, Milando. Ayam na. Napagdapat ka muli tayo naman. Palagpay sa mga asong. Napanda niyo, ay. Kasta ka ni. Sige, tulungan dak. Ipantay ito yung dagiti bitbit ko. Wala. Amin kayo kadi anaggapo iti pasda. Kat simurot dito ikota. Wen, simangat kami amin. Simangat kami amin. Simangat kami. Awan ti simnina kada kayo? Wano, nagawid iti pamilya na? Awan. Kasagayan. Amoyo. Jak kaya ti panagtalinaod ko dito ikota. Ngem gaputad dagiti dakas at tao. Akas kadagiti tao anang ipupok kada tayo iti dayjay apasdak. Masapol ang makitimpuyugak dito eh. Tapno mabalis ko ida. Nada kayo? Kat nadadaal ti kinababae nyo. Kas tamat kanyak. Ad dapay kinapasama kanyak. Gaputay didda mo. Napatay dakon iti panagkunada. Naawananak iti puot iti day di agundaway. Kat intapwak dak iti bakras. Kasi taman gaya. Ngam nagasatak pa lang ta si bibiyaga. Iso nga ita. Awan sa baling nga adda iti panunot ko. No di ti agibalas. Katda kayo. Kayat tsuka di mo ti agibalas. Uy, kayat ni. Kayat ni. Agtitinulong tayo nga ron. Tapno makabalas tayo. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.